Minista mũveani wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwatũla mũtĩ ateti kuma ngalĩkonĩ syonthe kwa kĩla waweta tamo maendee kũthothea nduthi kwĩsĩla kũtũmĩa amũika kũvalany'a maũmbano ma kĩũteti. Aendeea kũya kauntinĩ ya Nandi, Murkomen nĩwaweta mũvea wake tominĩte kũkitana na ũmaamai, ũsangĩli wa indo, ũng'endilĩ na ũthoosya wa ndawa sya kũmila. Ateo yu nthũ nene sya mũuo vaa Kenya nĩ ateti. Susan Kavili ena maũvoo. Aineena kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi na mũvothi wa kanisa kĩsionĩ kya Sirwa, kaunti ya Nandi, Murkomen nĩwaweta kana mũvea wake ta wosete matambya manene nthĩnĩ wa kũkitana na ũmaamai, ũsangĩli wa indo, mang'endilĩ na ũthoosya wa ndawa sya kũmila. Our country is now stable when it comes to matters banditry. Kwa mambo ya Al-Shabaab, our country is stable. Askari yetu na majeshi wetu wako kwa mipaka yetu, wanapigana kila siku kuhakikisha adui asiingie. Mambo ya pombe, unaona tunapigana. Mambo hii ya robberies na wizi kidogo kidogo, tunapigana nayo. O na ũu wĩ o vo, Murkomen nĩwatũla mũtĩ atongoi ma kĩũteti ngalĩko syonthe, aiweta ta maendee na kũtũnga ĩtina matambya aa kwa kũtũmĩa mbũlĩli kũlua nduthi. The greatest threat to national security is not the citizens who are here. It's not even the jobless youth. It is actually those who are wearing suit, they sit in high offices, they are seeking high offices in this country, but every day are planning goons and gangs to destroy the security of our country. And they are the quickest ones. Hao wanapanga goons, alafu quickly wanaenda kusimama hapo, wanataka waziri aondoke, tunataka PS aondoke, serikali imeshindwa. Sasa wacha niulize, askari tumedeploy waende mkutano. How do you expect that person to provide security if you as a politician has mobilized thousands of citizens to come with rungus, to come with stones, to come with machetes? How do you even expect the security person to be able to provide security in this country? Mũtetheesya wa President Ruto, Farouk Kibet, ũla atianĩte na Murkomen ũthaithinĩ ũũ, nĩwamũtũla mũtĩ President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta, aimwenda ndakaũthothe ene nthĩ. Vala ĩngĩ watũla mũtĩ ateti ala waweta ta matwaĩĩsye ũteti wa ũmbaĩ, ndeto ila syakwatwa mbau nĩ atongoi angĩ ala meatianĩte namo. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ni usaliti mkubwa sana. Na mimi hatukulazimishi umpigie William Ruto kura. Hapana. But tunakuambia usichochee. Na alichochea kwa kanisa, kwa mazishi. Mimi naona kama hiyo ni kukosea jamii heshima. What Rigathi Gachagua is doing is beating drums of war in our country. Rigathi Gachagua is preparing and inciting Kenyans in preparation for chaos in 2027 when he will not win the presidency, because in any case, he is not even a candidate. Ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili.